Níl mé pósta, ach tá mé ag siúl amach le duine éigin le 3 bliana anois. Níl páistí ar bith againn. Tá deirfiúr amháin agus beirt deartháireacha agam. Is mise an duine is sine sa teaghlach.